Bore da, croeso i'r oedfa bore yma. Mi fyddwn ni'n nghwmni ein ffrindiau o Eglwys Salem Canton bore yma, a Evan Morgan yn rhannu ein neges gyda ni. Ond yn gyntaf gawn ni ganu yr ebyn o Grist Ffisigwr Mawr y Byd. Daw'r ddarlleniad o Efengyl Ioan, y bedwaredd bennod, adnodau 6 i 15. Yno yr oedd ffynon Jacob, a chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith, eisteddodd i lawr wrth y ffynon. Yr oedd i tua hanner dydd. Dyma wraig o Samaria'n dod yno i dynnu dŵr. Medda Iesu wrthi, rhoi mi beth i'w yfed. Yr oedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref i brynu bwyd, a dyma wraig o Samaria yn dweud wrtho. Sut yr wyt ti, a ddithain iddew, yn gofyn am rhywbeth i'w yfed gen i fi, a minnau'n wraig o Samaria? Atebodd Iesu hi. Pe baes yn gwybod beth yw rhodd Duw, a phwy sy'n gofyn i ti, rhoi mi beth i'w yfed, ti fyddai wedi gofyn iddo ef, a fyddai ef wedi rhoi i ti ddŵr bywiol. Syr, meddai'r wraig wrtho, nid oes gen i ddim i dynnu dŵr, ac mae'r pydew yn ddofn. O ble, felly, y mae gen y dŵr bywiol yma? A wyt ti yn fwy na Jacob, ein tad ni, a roddodd y pydew i ni, ac a yfodd ohono ef ei hun, a'i feibion, a'i anifeiliaid? Atebodd Iesu hi. Bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Syr, meddai'r wraig wrtho, rho'r dŵr hwn i mi, i'm cadw rhag sychedu a dal i ddod yma i dynnu dŵr. Helo, dyma fy nheyrngedi i'r gweithwyr allweddol. Dwi'n mynd i fod yn canu Rainbow gan Casey Musgraves a mae fy nhad wedi cyfeithu'r geiriau.
Land o'r glaw I lawr, ond dwyt ti ddim sylwi, mae'r glaw di cilio nawr, cipio dy wynt cyn I ti weiddi, teimlo pwysau'r byd, a'r her o hyd, o ddal dy ben i'w chlaw y dŵr. Ac fe wasgarodd y cymalau, ar ôl y glaw fe ddaeth y golau, ond mae dy draed yn sawd yng nghanol ein hyn storm. O daeth yr amser I ti fochel, a throed y gorff tuag at y gorwel, achos daw bod tro gobaith enfys uwch dy ben. Petai ti'n gweld be dwi'n weld, y lliwiau fyddai yn dy ddallu, melyn coch ac oren a gwyrdd, pob lliw dan hael yn adlewyrchu, ac felly cod y ben, dy frichelu dy pen, edrych ffryd tuag at y nen. A nawr gwasgarodd y cymalau, ar ôl y glaw fe ddaeth y golau, ond mae dy draed yn sawd yng nghanol ein hyn storm. O daeth yr amser I ti fochel, a throed y corff tuag at y gorwel, achos gael bob tro gobaith enfys uwch dy ben. O cod a dy ben, brichelu dy pen, edrych a fryd tuag at y nen. Popeth fydd yn iawn cyn hir, a nawr gwasgarodd y cymalau, ar ôl y glaw fe ddaeth y golau, ond mae dy draed yn sawd yng nghanol ein hyn storm. O daeth yr amser I ti fochel, a throed y corff tuag at y gorwel, achos daw bob tro gobaith enfys uwch dy ben. O, bydd bob tro gobaith enfys uwch dy ben. Fe fydd pob dim yn iawn. Gweddiwn, o Dduw ein tad, dyma ni eto yn troi atat yn ddiolchgar am dy ofal. Helpa ni yn awr I agosau atat ti, atgoffa ni nad oes dim sy'n gallu ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di. Diolchwn am weithwyr iechyd a gofalwyr ym mhob man, nid jyst yma ar ein stepyn drws, ond ar draws y byd. Y rhai hynny sy'n cysuro'r gyfudus a'r galarus, y rhai hynny sy'n calonogi'r pryderus a'r bregus. Diolch Arglwydd am deulu ar yr adeg yma, am yr anwyliaid sydd ar gael i'n cynnal, I weithredu I ddangos cariad a gofal, I wneud yr hyn allant I wneud I ni mewn amser o angen. Diolch am gyfeillion, y rhai sy'n poeni amdano ni ac yn gofidio am ein lles, yn ceisio ein helpu mewn unrhyw ffordd, yn dangos I gofal, tosturi a chyfeillgarwch. Nid yn unig trwy eiriau, ond trwy ei gweithredoedd. Clyw ein gweddi dros y rhai sydd heb gefnogaeth o'r fath, y rhai sy'n wirioneddol ar ben I hunain, yn ofnus, yn ddigymorth, yn teimlo nad oes gobaith. Estyn atynt yw sicrhau dy fod yno wrth I hochor, a helpa ninnau hefyd mewn unrhyw ffordd sy'n bosibl I estyn yn yr un modd, a dangos iddynt nad ydynt wedi cael I gadael na'i anghofio. Dal fi'n agos at yr Iesu, I hyn fod dan y groes,
Trafwy'n byd byw y myd y pechu canlyn dani byr a foes. Os daw gofid a thywyllwch, rhoi mar gyhoeddiad llwyr. Wedi'r nos a'r loes a'r trallod, bydd goleuni yn yr hwyr. Amen. A rwan cael wrando ar Gorau Cyffin yn canu Baba Yetu, sef Gweddi'r Arglwydd mewn Swahili. Baba yetu yetu liye mbinguni yetu yetu amina. Baba yetu yetu liye jina lako litukuzwe. Baba yetu yetu liye mbinguni yetu yetu amina. Baba yetu yetu liye jina lako litukuzwe. Tupe leo chakula chetu, tunachohitaji utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Mae'n rhyfedd yn dydi gwrdd fel hyn ar ddechrau mis Awst, oherwydd fel arfer bod nifer ohonoch yn paratoi i fynd am Eisteddfod neu yna yn barod. Lot ohonoch chi hefyd wedi bod wrthi yn ymarfer fel arfer ar gyfer yr wyl, ac wedyn eraill ohonom yn edrych ymlaen am lefydd i ymlacio ac i fynd am amylliantur i amell i le exotic. Mae sôn o hyd am ail agor pob dim, dal ddim fel oedd pethau sgwrs. Nid yw tafarndau, restaurants, gampfeydd, neu hyd yn oed capeli mynd i fod yr un fath am sbel eto. Ond ni wedi addasu a dal i wneud. Ni wedi newid routines a dal i wneud. A ni hefyd o hyd yn dysgu o'r newydd pethau am y feirws yma. Ond, y sgwrs, dal methu cael pethau fel ni moyn nhw. Wrth siopa wythnos diwetha, oedd tad a'i fab yn siopa.
Y plentyn yn erfyn ar ei dad am losin. Dad, I want some sweets. Na, medde'r tad, you can't have them. Mae'r plentyn yn trial eto. I really want some sweets, Dad. Listen, medde'r tad, you can't have everything in life. I would have liked to marry a Swedish supermodel, but I ended up with your mother. Get over it. Ie, yr holl newidiadau. Diolchwn heddiw am bethau a phob dim sydd gyda ni. A pethau a phobl sydd wedi bod gyda ni yn ein cynnal trwy cyfnodau anodd a'r cyfnod anodd yma. Beth byddwn ni'n galw the constants. A pethau hynny sydd wedi bod mor gyson. Wrth feddwl am ein darlleniad a'r stori arbennig yma, y wraig o Samaria wrth y ffynon yn anhatgoffa ni o'n constants a'r holl bethau cyson sydd wedi bod efo ni. 3 pheth y bore yma. Ffynon, fflam, ffisig. Ffynon, y dŵr bywiol, agosau at y ffynon. Dyma'r mantra heddiw, yfwch llwyth o ddŵr, drink plenty of fluids. A mae sawl un ohonoch dwi'n gwybod yn rhoi gwydred o ddŵr ym mhob ystafell yn eich tŷ, ac wrth basio wedyn yn gallu cymryd llymed o ddŵr. Mae'r syniad o ffynon yn rhywbeth go ddierth i fi yn wir. Dwi wedi arfer efo dŵr yn dod o'r tap. A mae meddwl am ffynon, wel, na gyd sydd gen i yn wedi pan o'n i'n iau, oedd cylch o gerrig, o bwced a raff a to bach dros y top, fel rhywbeth allan o storiau tylwyth teg. Ond wedyn symudus i ddyffryn Dyfi fel gweinidog, a gweld yn y wlad pobl yn sôn o hyd am y ffynon. A sawl fferm neu bwthyn yn ddibynnol nid ar y bwrdd dŵr, ond oedd gynnon nhw ffynon ar ei tir. A gyda gymell i haf, go boeth a sych, bydde lefelau'r ffynon yn dysgu, a bydd hynna'n creu dipyn o ofid. Y stori gorau am y ffynon oedd i fi fel rhan o draddodiadau cefn gwlad, pan oedd par yn priodi, bydde'r ffermwyr ifanc yn gwneud pob math o gamocs. Torri coed lawr i flocio ffyrdd, beil silwair yn troi lan yn ymyll i entrance ffarm. Ond y gorau oedd beth oedd rhai yn neud oedd ffindio lle oedd y ffynon ar y tir, a'r tanc felly oedd y dŵr yn ymgysglu ar y ceia. Oedd yn mynd ar dŵr lawr i'r tŷ. A tywallt wedyn, potel cyfan o Ribena yn y system. Cymryd hydoedd i ddod mas o'r system. A dyna lle bydde'r par neu bydde'r priodferch yn wedig yn agor y taps ar fore i ffriodas a'r dŵr i gyd yn hollol binc. Mewn oes lle mae yna sôn am gwarantîn, am ffiniau, pobl yn rhoi bai ar hwn a'r llall am y feirws, diolchwn am ddŵr bywiol, cynhaliol o'r ffynon. Ni'n dod yma ar fore Sul, ni'n dod yma i addoli, y ffynon sydd byth yn sychu, y dŵr hynny sydd byth yn heintiedig. Fel dwedodd Geoffrey John, we pray not to move the hand of God, but to hold the hand of God. Ydyn ni'n dod yma i weld a gwerthfawrogi wrth sylwi. Sherlock Holmes yn dweud y drefn wrth Dr. Watson, you see, but you do not observe. The distinction is clear. Ni'n dod yma nid yn unig i weld y ffynon, ond i sylwi ac yn fwy byth i brofi o'r dŵr. Yn ail wedyn y fflam, mae'r fflam yn gyson un o'r constants. Y goleuni yn y tywyllwch, y goleuni yn y cysgodion, yn yr oerfel. Pobl wedi trial hwthu'r fflam yma allan, ond maen nhw heb i ddiffyrdd. Mae fflam, wrth gwrs, byth yn static. Mae fflam yn symud o hyd. Fel mae Esgop Norwich, Graham Usher yn dweud, God is recorded as walking in front of his people, behind or with them. He is never static. Such a fast God, cwynodd R.S. Thomas. Always before us and leaving as we arrive. Y fflam yma
sydd o gymaint o gymorth i ni. Yn angladd John Lewis o'r wythnos diwetha, 3 arlywydd yn siarad yn ei angladd. A mae hyd yn oed George W. Bush nawr yn swnio'n gall, yn dydi. A dyma Obama yn sôn amdano am John Lewis, fel un oedd wedi cario'r fflam i sawl un a dylynodd. A felly, pa well na geiriau John Lewis i hun. Do not get lost in a sea of despair. Do not become bitter or hostile. Be hopeful, be optimistic. Never ever be afraid to make some noise and get in good trouble, necessary trouble. We will find a way to make a way out of no way. A fflam. Cofiwch diffiniad Rowan Williams a o gynhadaeth. Mission is finding out what God is doing and joining in. Pobol ydyn ni, sy am ymuno o gwmpas y fflam. Ac wedyn ffisig, yn emofio. Harold Kushner yn neud y sylw fel hyn, God's job is not to make sick people healthy, that's the doctor's job. God's job is to make sick people brave. Dyw yn rhoi y ffisig yma i ni, fel rhyw fath o repeat prescription parhaol. Dyw yn gryndo, gweld ein anghenion. Iesu yn cynnig ffisig yn ei gariad ac yn ei ofal ac yn ei gonsarn. Mae Dyw mor dda, a mae eisiau ni rannu yn ei ddaioni a'i gariad. Mae yna stori, a dwi wedi dyfynnu hyn, y stori yma sawl tro o blaen. Mae yna stori am filwyr yn Ffrainc yn ystod y rhyfel diwetha. Gollon nhw Comrade in Arms, a dyma ei gorff ef gyda nhw. A dyma nhw'n mynd a'r corff yma nawr i'r eglwys lleol cyn symud ymlaen. A dyma nhw'n gofyn i'r offeiriad i gladdu. Gofynodd yr offeiriad iddyn nhw, os oedd y person yma wedi marw wedi cael ei fydyddio yn Gatholig. Nid oedd y dynion yn gwybod neu yn hudo. Felly, ni chafwyd i cyfaill i gladdu yn y fynwent. A dyma nhw nawr yn mynd ati i dorri'r bedd tu fas i'r ffens i'r fynwent. Fe gladdwyd i Comrade yno. Bore wedyn cyn ymadael gyda'r batalion, dyma nhw'n mynd yn ôl gyda chydig o flodau gwyllt i roi'r y bedd. A dyma nhw'n methu ffindio'r bedd. A dyma nhw'n gweld yr offeiriad a golwg flenedig iawn arno. A dyma nhw'n gofyn iddo, lle mae'r bedd yn i Comrade in Arms. Meddo fo, dwi wedi bod yn poeni trwy'r nos. Fe es i ati yn oriau ma yn y bore i symud y ffens mwyn cynnwys i fedd tu fewn i'r ffens yn y fynwent. Dyma'r ffisig, dyma'r moddion, a'r cariad sy'n symud, a'r cariad sydd yn mynd i gynnwys. Cofiwch y Constance mewn cymdeithas lle mae reolau yn newid o hyd bron yn ddyddio. Cofiwch am y ffynon, cofiwch am y fflam, cofiwch am y ffisig. Mae awl wedi colli i di, a mae Io wedi dod o hyd i di arall, ond digwydd bod tŷ Piglet yw e. There, said Io proudly, stopping them outside Piglet's house, and there's a name on it and everything. Oh, cried Christopher Robin, wondering whether to laugh or what. Just the house for Owl. Don't you think so, little Piglet? And then Piglet did a noble thing, and he did it in a sort of dream while he was thinking of all the wonderful words Pooh had hummed about him. Yes, it's just the house for Owl, he said grandly, and I hope he'll be very happy in it. And then he gulped twice, because he had been very happy in it himself. What do you think, Christopher Robin? Asked Io, a little anxiously, feeling that something wasn't quite right. Christopher Robin had a question to ask first, and he was wondering how to ask it. Well, he said at last, it's a very nice house, and if your own house is blown down,
You must go somewhere else, mustn't you, Piglet? What would you do if your house was blown down? Before Piglet could think, Pooh answered for him. You'd come and live with me, said Pooh. Wouldn't you, Piglet? Piglet squeezed his paw. Thank you, Pooh, he said. I should love to. Cadwch yn saff. Gwyn ei byd y rhai sy'n ddiwaith ac yn hunan gyflogedig, gan fod ei hangen am dduw yn dair. Gwyn ei byd y rhai sy'n cadw siop gornel, gan ei bod yn gwerthu'r pethau pryn. Gwyn ei byd y gyrwyr sy'n danfon parselu, a gweithwyr y post, gan ei bod nhw'n cludo'r pethau hanfodol. Gwyn ei byd y rhai sy'n gweithio yn yr ysbytai, y criwiau ambulans, y meddygon a'r nyrsys, a'r cynorthwywyr gofal, a'r glynhawyr. Gan mai nhw sy'n sefyll rhyngom ni a'r bedd, ac iddynt hwy yn sicr yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sy'n gweithio ar y tilia am eu hamynedd a'i nerth yn wyneb blinder a rhwystredigaeth. Gwyn ei byd y rhai sy'n casglu ysbrwyel gan y cant weld Duw gweithaf mynyddoedd y wastraff. Gwyn ei byd yr athrawon am fod yn gadarn a chyson mewn oes gythryblus. Gwyn ei byd y clerigwyr ac aelodau'r eglwys am fod yn bresenoldeb sy'n rhoi cysur mewn byd o boen, wrth ddangos y llwybr at y Dduw. Gwyn ei byd y rieni sengl am ymdopi gyda'i cyfrifoldebau heb seibiant. Gwyn ei byd y rhai sydd ar eu pennau eu hunain, gan ei bod nhw'n blant i Dduw, ac ni fydden nhw byth yn unig gydag ef, hi. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, gan fod y gweitha wedi digwydd iddyn nhw'n barod, ac fe gawn nhw gysur. Gwyn ei byd y rhai sydd wedi ei hynysu gyda'r bobl sy'n ei camdrin, gan y gweddiwn y byddant yn ddiogel rhyw ddydd. Gwyn ei byd y rhai pur eu calon yn ystod y cyfnod hwn. Y rhai sy'n dal i ddiheu am gyfiawnder, y rhai sy'n gweithio dros heddwch ac yn dangos trigaredd. Boed i chi wybod beth yw cysur, boed i chi wybod beth yw tawelwch, a boed i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda phob un ohonom ni.